diɛn. Okay. Lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat kiɛ mi ci tuɔɔk. Nɔmɔni tuɔɔk rɛy wec kä Pagak kɛ duɔ̱p raan ɛ ca lat kɛ jɛ. Ɛ wa ti kɛ ko̱r mi cɔɔdɛ la̱t, so kui̱c mɔ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Mëëdan ti kɛ ti ca lat kɛ gua̱th ëë ci wä, ɛnɔ. Nɛmɛ Jekɔw, okay, Jekɔw. Nɛmɛ Pagak, so which mean that the really Pagak is around somewhere there. So nɛmɛ jɛn ɛ bridge, sorry, ɛ ŋa̱t ɛ yiër. Kiɛ dee kɔn lar bä ni ɣöö jɛn ɛ ŋu, ɛ map. So map ɛmɛ di yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ni ɛ jɛn yiër dan ɛn dääk, mɛn dääk wec ɛmɛ, mɛn dääk Ethiopia kɛnɛ South Sudan. So ɛn ko̱r guɔ̱ɔ̱rdan tuɔɔk thi̱n mɛn ca lat kɛ jɛ, wa ko̱r mɔ tuɔɔkɛ kä Pagak Payam, kam dec ni SPLA-IO kɛnɛ dec ni SSPDF. La dec ni tin kɔn tin piny Kiir Mayardit. Wa ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk kɛ gua̱thdan kɛ run waŋ kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Report mi ca thop kä online, ni tin kɔn tin dɔ̱ŋ la lɛr la ka thop kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. So ɛn ko̱r mɔ tuɔɔkɛ kam dec ni IO kɛnɛ dec ni SSPDF. Kä mɛn ca lat a wa dec ni SSPDF dee kɛn jäl kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ɛmɛn dec ni IO bä wa tekɛ somewhere there. La dec ni IO tekɛ somewhere here, ti dec ni wa gua̱th ɛmɛ wa ti dec ni duŋ SSPDF thi̱n, kä gua̱th ɛmɛ ti dec ni SSPDF thi̱n, ɛmɛn ni gua̱th wä gua̱th mɛn bɔni dec ni SSPDF ka thi̱n. Wa gua̱th ɛmɔ ci ko̱r ɛmɔ cɛ rum ce̱tkɛ mëëdan tëë mi ca lat ɛn ɣöö tëë kɛ nɛy ti ci ko̱r ci tuɔɔk, ti ca dec ni SSPDF ca kä ka̱p ko̱r. You know, ikä kɛ jiɛc ɛn bo̱r. But ɛ walɛ kɛ report ca thop ca lat ɛ wä ni ti kɔn tin ci nyieny ɛn te tin ca ko̱r tuɔɔk, wa ɛ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ duŋ Kiir Mayardit ala SSPDF. But mɛn kulɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ ka̱n a ŋa̱c. Mi ku wä ni ji̱ SPLA-IO kɛn wä dec ni SSPDF ma̱a̱kɔni, kiɛ kɛ dec ni IO wä kɛn, kiɛ kɛ dec ni SSPDF jiɛn tɔ bikɛ dec ni IO bi kɛn wä ma̱a̱k ca lɛ ŋa̱c ɛn gua̱th ɛmɛ. So full report ŋot ɛ jɔr, but mɛn bia ŋa̱c nɛmɛ ɛ jɛn Pagak Bridge, ɛnɔ, kui̱cɛ mi ɛ jɛn kui̱cɛ da̱a̱n ɛ wä kä South Sudan. Ket kɛ gua̱th nɛmɛni ɛ Jekɔw Ethiopia, nɛmɛ ɛ Jekɔw South Sudan. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ala ko̱r tuɔɔk outside of Ethiopia, tuɔɔk kä border duŋ South Sudan kɛnɛ Ethiopia, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn mi nɛn kɔn ɛmɛ. So mi tëë mi lɛ rɔɔdɛ bɛ rɔɔdɛ la̱a̱t within here. Cɛ rɔɔdɛ bi la̱a̱t rɛy ɛmɔ, rɛy ɛmɛni, no, bɛ rɔ la̱a̱t outside of the map. So mɛn bia kulɛ ŋa̱c, a ɣöö ko̱r mi cɛ tuɔɔk, ko̱r jiäk ni ciaŋ cɛ mi ŋäc kɔn, duundɛ ɣöö Kiir Mayardit kuuth ɛna, go̱r ɣöö näk ɛ dec ni IO kɛn go̱r ɣöö näk ɛ dec ni kɛ bä ko̱ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ko lɛ cieŋ kɛ jɛ. So nɛmɛ ala ko̱r jɛn gua̱a̱p tuɔɔk thi̱n cɛ bi wuni, cɛ bi kä Ethiopia, but bɛ fek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. So diɛw jɛ jɛn somewhere here nyieny na thi̱n ɛn ko Pagak ja around here, kɛn ɛmɛ bä Jekɔw, gua̱a̱th dan ti SSPDF thi̱n bä. So IO maybe is around somewhere here kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. So jɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ nɔ dee nyuak a yɛ kɛɛl ɔni ɛn ɣöö ci ko̱r ca lat ɣöö cɛ tuɔɔk kam SSPDF kɛnɛ kumɛ SPLM-IO. Mi tëëkɛ update diɛn bɛ jɛ nöŋ yɛ yɔ kɛ gua̱a̱th dan ɛn bee, kɛ ban lɛr la̱t kɛ rɔ rim kɔn kulɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn an ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.